khwi tongo ta. Bikhwma tongmani. Eko karak pai akui, sui akui twi phaikha. Karak pai akui bai 1 kg 340 gram. Ya, tam jin mal tong khan. Lamsok bini rojo teno tisani kwtal video o. Tini hinkhe ang tam video twi phaikha, norok ani video ni title and thumbnail nugwi saimani thangkha na. Tini atongsa ani tok masa thwi thango, norok tak phunuknai. Eko naidi, o tok kosom tamo wngwi thwikha saimaliya, yang hinkhe twi tong boksa rijak. Kosin thabrok naidi, haino acid bodol rok, haino leta pata wngjak, chwng o jaga mamui se songjaya hinkhe ba seat rok simi se khlaijago, hinkhe waisa waini ama bati rok bogo, hinkhe lerok le pajakya. Tini watui bo phaijak, nokla rok bo haino leta pata. Hinkhe o tok bithi maja thwikha saimaliya. O tokma aswk khe bwsa rwkha chwngno, bwsa bo kwbangma se bini, pura tokma, tokni bwsa pura kwbangma et sokha. Hinkhe tini khe atongsa tamjani wngwi thwi thango. Miya bo kaham ma se bwtwi bwtwi tongo se. Tini bo bwtwi twisa twikha, hinkhe bwtwi twima se wngse thwi thangkha. Bithi da majakha saimaliya ta, bithi no majakha ma hwno. Ko chini nok gana o muilok kaimani, muilok buphang rogo bithi rijak bwla muilok dusa rogo, hinkhe muilok dusa bo eri chajak no hinkhe ba bithi rok majak ma hwno ta. Omo pura tokma kotorma se, hilikma se pura 2 kg rok, 1.5 kg rok le kanai no, 2 kg kaya phano pura hilikma se. Omo se thwi thangkha hinkhe tei tamo khaisini ba. Tabuk khe ko twi kutung chomai nakha, hinkhe tabuk ani bwsai phwi tongo ta, bikhwma tongmani. Wak bo kese kese wngmani haino peng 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 khe pungwi tongkha, ko naidi ani wak. Phaina muchungmani ta bo khologwi rwdi hino. Tabuk khe bwkhwma phwi tongo, hinkhe bwkhwma rok phwi nagana, hinkhe bwkhwma rok phwi paikoi norok bai malai sinai. Finally, ko tabuk khe bwkhwma je tongmani phwi pai paikha, phwi se suwi nakha. Eko kwchwng khe, hinkhe tabuk mono soknani simi baki ta. Hinkhe yang bulo eko tei bokhorok tongnaini omono phwi tongo ta. Hinkhe tabuk mono soknai. Hapa hot murwi rwgwna hot chwngwi tongthwk. Tabuk sokna nanglak da. Tabuk khe ko sogwi tongo. Adar bo pura kaham khe chajak se ko naidi bo phai kotorma. Amo se atongsa tamjani wngwi thang hinkhe tei tamo khaisini ba. Tabuk khe ko sok pai akui karakna bagwi ready khai tongo ta, eko kangkong rai paikha. Eko oro danai, eko yathek wngwi dajak. Mo bo bwdwk bangna naigini duk bwswk jora tei wngmano. Kwrwi tongo tabuk. Eko tabuk khe pura ra paikha. Eko bohok bisingo bwtwi manmani. Bwtwi se twi tongo hinkhe ba. Hinkhe eko tabuk karakna simi baki ta karak eko. Karak di kaham khe. Eko aswk karagwi paikha. Tei eko leg rok, chicken leg rok tong ta, kangkong rok, biyak rok. Tabuk hinkhe ko karak pai akui, sui akui twi phaikha. Tabuk de songnai bo? Tabuk songnai? Tabuk kisa songnai? Hinkhe tabuk kisa songnai, hinkhe tei horo songwi chanai ta chwng. Koi kg wng sui nai gana. Chini tok tini thwimani koi kg wng hwnwi bo sui nai bo. Di do abo se wng nai gana. Eko. Kwrak bai ako bai. 1 kg 340 gram. 1 kg 340. Khe 500 songnai phu, khe tei 500 bara. Eko horo songsinai ta. Eko tini tok thwinaini bwtwi. Eko. Hinkhe mo bo korojak, hinkhe ayang masa korojak tongo ta o jagani tok twino se borokno jono duita khe bagwi ma rwsinai ta. Tabuk hinkhe ko bebak rwi pai paikha o jaga o som, moso, piyojo tei risum rok bebak rwi pai paikha. Tabuk oro mix khainai. Tabuk khe ko kaham khe mix khlai tongo. Tabuk khe ko boksai rwkha, hinkhe ta kholobwi rwsinai. Je o jaga bwtwi tongmani mo dry khaina nangnai. Tabuk khe twi tukuya bai paikha ang hwnkhe ani bwsai khe twi tukuna thangjak, bo mui boksa kalangwi thangjak bo hwnkhe phaidi nailaigena. Eko bo mui bwtwi ri kalangjak ta, tabuk o bwtwi no bo ran rwnai ta, tabuk se bwtwi ri kalang dorop se kutugwi tongo ta. Guys, tabuk khe mai chana hwnwi mai khurui tei phaijak, eko bolo bo hwnkhe tabuk mai chanai, hwnkhe direct mai chapai koi malai sinai. Sarik kaham guys, sarik kaham de hinsinai, sanja kaham de hinsinai, saimaliya, sanja kaham no hinsinai. Sanja bo wngkha, sarik, sarik bo wngkha, sarik kaham bai sanja kaham bai. Tabuk se ani bwsai bazar ni thai phaio. Hwnkhe bazar ni tam tam khoros toi phaikhe tabuk no phunuknai. Eko piyejo, risum, mifrai bwthai tei mifrai bosok chana muchungo hinwi toi phaimani bo. Hwnkhe tei chajaknai rok tam jani toi phaikhe saimaliya. Bahai khe achugwi chai tongnai la. Toi phaikhe ba, eko dili, omtwi hai. Buji chana muchungwi twi phai haino. Tini khe burger toi phailiya, ang bai hinjagwi dili burger, burger, burger hinwi hinjagwi. Hinkhe do, hinkhe chai naigena. Tabuk khe mamui songlai sinai, mai hinkhe songwi paijak do, mai hinkhe songna nangya se, mai hinkhe ama songwi rwkha, hinkhe mui simi songjaknai, mui hinkhe to tok bahan. Diphuru bo songwi chakha, desi tok, hinkhe tabuk horo bo songjanai. Ordek awandru songnai. Sit kwlaikha, sit kwlai paikha. Ordek awandru songnai, hinkhe tei ordek pengnai ta, tei pengwi chanai, pengwi chana muchungo hinkhe, hinkhe ama khe awandru chana muchungo hinkhe awandru bo kisa songnai ta. Bini sit lamjak se, puila phuru bo kwlaijak, tabuk tisai rwma se teibo kwlai pai naila. Tabuk hinkhe komui songna bagwi risum piyojo ready khainai, haijing hinkhe riya, risum bai piyojo simi rwnai ta awandru o. Tabuk hinkhe kom mosla rok bebak rwi pai paikha, o jaga o piyojo, risum tei som moso, som moso rok rwpaikha tei kormo rok rwpaikha. Tini khe eko moso guri rwliya, moso guri daily rwi chao hinwi tini khe moso guri rwliya, moso kwthang se rwsio, hinkhe tabuk mono mix khainai ang. Tabuk khe mix khai rwpaikha, hinkhe tabuk mono kholobwi boksai se rwsinai. Bo khe komui boksai rwkha, yang hinkhe ani bwsai tok bahan teibo pengna nai ta. Tini tamo style khe pengna nai kunu saimaliya ang. O jaga o kunu phan se rwjaya kho obo. Yogwi se swkang yogwi nai se bwtwi ri rwnai la, tao se bwtwi ri rw drop. Kunu phan rwjaya kho. Tabuk se ko moso rok rai tongo. Tini bahai khe charwno saimaliya. Haino charw bo tam tam jani style khe. Eko naidi chini gas thapa bahai ong. E hai wngmani jar tei no khamwi thango. Tabuk mono hai khai se teisa eko off khaiwi teisa chalogwi ma rw ta. Hai khe mang gas hor ka omtwi. Sebo swnam kha. Hinkhe kwbo kwcham wngkha hinkhe ba tei swnam liya. Waisa kwtal paina sinai hinwi tongo ta. Ani mui hinkhe tabuk kutugwi tongo, ang hinkhe to awandru se songnai. Hinkhe tabuk je bwtwi okhomani mui ni mono dry khlai se teisa bwtwi rwkhe kutuk khe se aphuru se awan rwnai ta ang. Hinkhe ani bwsai bo ano daily mui songwi charwo mamui hinkhe ba tini khe ang awandru songkha, haiphano bo tei mungsa tok bahan pengwi rwkha ta. Hinkhe ko bini tok bahan phonsa chadi hinwi rwo bo ano. Thoro thok hinwi. Chai naigena bwskhe simo pengjak chai naidi hinwi rwo. Ya tam jani mal tongkha ni. Thoka. Mulo. Yago tam jani mal warai tongkha na. Khibi rwphaila. Masa warai tongkha na. Tabuk hinkhe mui rok songpai akui se mai khulwi twi phaijak. Eko, eko mo hinkhe awandru, tok bahan awandru. Hinkhe mo hinkhe tok bahan pengjak, hinkhe tabuk chwng mai chalainai. Eko chwng mairang kaisa se chalainai. Ang mai khiriya haiphano kisa phano chasinai ta, jono kisa chaini thusinai hinwi kisa khe twi phaikha ta. Hinkhe tabuk mai chanai, dakon hinkhe mai chaina gana, mai chamani rok hinkhe tabuk phunukliya. Tabuk hinkhe mai chawi akoi paikha. Tini mai chai maliya ang, ang mui songmani ang sini sini thokjakliya. Awandru hinkhe to cha chajak kho, khwna chana hinwi tongkha ta ang ko. Ani chwla tok bahan pengmani bai se cha sio. Haiphano mui thokjakliya tini mai chai maliya ang aswk. Hinkhe ani phone bo recharge kwrwi tabuk phone naina bo. Ang tabuk je video khlainai bo, bophuru jani upload khaijak saimaya. Tini se ani phone recharge paiyo, haiphano tini phone recharge khaina hinwi tongo ta ang. Hinkhe khailiya, eko rang bo short wng tongo hinkhe ba. Amono tini ni video hinkhe ang o jaga no mwthak sinai, hinkhe nugwi teisa next vlog o malainai. Tata.